Кюн ашхы болсун, багъалы къарачай-малкъар ахлуларым. Мен Кечерукъланы Байдыматма, назмучу, блогер. Къарачай шахарда жашайма, келигиз къонакъгъа. Къолума къонакъгъа келгенме да Черкес шахаргъа, Лайпанлагъа, мени экиде тургъан эгечими юйдегисине. И къызчыгъы ма быллай классха, фат дейме, ма быллай фатха, экинчи фатха барады, ана тилден китабы къолума тюшгенди. Къарай келгенме да, талай назмум, талай хапарым, таурухум кирип турады бери. Башхалада да барды, айтхан да болур эм бурун заманда. А мен бюгюн сизге, къарарсыз, ол ариу суратлагъа ишге жууукъ бир кёргюзюгюз. Таурухчукъну бир окъуюм сизге. Сабийле сюйюп тынгылаучан элле. Тюбешиулеге чакъыра элле бурун заманда, жаш заманымда, ариуракъ болгъан заманымда школлагъа чакъыра элле, къайдам, сабийле бла тюбешиуле къура элле, былай устазла да былай кесинча, уй, къалай айтайым, ёткюрле, бир зат этейим дегенле, бир халда барып турмагъан, жангыртып, былай сабийлени эслерин бёлюрча, аллай устазлагъа тюбегенем. Бусагъатда да эте болурла, мени унутуп къойгъан болурла, къарт болгъан деп къой, пенсияда турсун деп. Классдан тышында окъургъа чыгъармала. Эсли. Кечерукъланы Байдыматны тауруху. Узун, мыйыкълы ана киштик, чурукъларын да кийип, чабакъ уугъа къуралды. Эртден бла эртде суу жагъагъа келди. Ал аякъчыгъыны тырнакъларына балалары къазып берген къуртчукъланы илиндирип, аны къармакъ орнуна суугъа ийди. Кёп сакъламады. Чабакъла сюйген хантларына алдандыла. «Ха, хош кел, хош кел», — деп, киштик ышара-ышара чабакъланы бирем-бирем суудан чыгъарды. Бири тыпырдап, секирип, кёлге тюшгенинде, киштик мыллыгын аны ызындан атды. Къачхынчыны тутаргъа умутлап, жарлы киштик сууну тюбюнде жюзюп, Сарыубекни уллу аузуна тюшерге аздан къалды. Къоркъгъандан жаны чыгъып, киштик къачаргъа изледи, къачалмады. Сарыубек жетип, къуйругъундан тутду. «Ай-яй-яй-яй!» — деп, чабакъчы киштик хахайны басды да, бурулуп, жашил Сарыубекни тюз бурнундан тырнады. Сарыубекни алай жунчутханы бла, окъча атылып, суудан чыкъды. «Хай, хай, хай, кёрдюнгмю бу ишни?» — деп, ууакъ къалтырай, суу жагъадан башын алып кетерге ашыкъды киштик. Юсю-башы суу къылды болса да, зауаллы киштамай, жолну узунун жырлап барады. «Чабакъчыма чабакъчыкъ, къачып кетди чабакъчыкъ, тамбла энтда келирме, насыбымы кёрюрме. Мияу, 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 яу, къал, Сарыубек, сен алай. Чабакъчыма чабакъчыкъ, алданырса, чабакъчыкъ, юйге алып келирме да, кюнюнгю кёрюрме. Мияу, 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 яу, къал, Сарыубек, сен алай». Киштик юйге жетгенинде уа, мурулдай-мурулдай, челегинде чабакъланы балачыкъларына теппе-тенг юлешип берди. Кесине жукъ къалмады. Аны эслеп, къулакъчыкълары бла къуйрукъчугъуну уччугъу къара болгъан чыммакъ чучулчугъу: «Анам, сен да бир къап», — деп, кесини юлюшюнден бир уллуракъ чабакъны элтип, анасыны аллына салды, тюртюп, анасыны аллына салды. Кёремисиз, сабийле, былайда соруула барла: чабакъ уугъа деген чабакъ тутаргъа, тыпырдап деген ууакъ къалтырап, къачхынчы деген къачып кетгенни тутаргъа умутлап, тутаргъа излеп, чабакъчы чабакъ тутуучу, хахайны басды да, къычырыкъ-сыйыт этди да, ангылатхан сёзле. Зауаллы деген тутуп, тутхан, теппе-тенг бирча юлеширге, уччугъу къыйырчыгъы деген. Билемисиз, бу дуния сейир дунияды. Барыбыз да иги жашайбыз, омакъ кийинебиз, ач болмайбыз, Тепси хаманда толу тюрлю-тюрлю хантладан. Ая, ана тилге эс бёлюп, сабийлени учундуруп, сабийлени эслерин джыйып, буруп былай ана тилде назмула, джырла айтдырып, ёчге 1 сом беририк эсенг да берип, конфетни беририксе, ну, алдап деген эслерин буруп сабийлени, алай этмеклик джокъду деп турама, 99 процентде. Келигиз, джан аурутайыкъ, ана тилибизни айнытайыкъ, джанларым, кёзлерим, къарнашларым, эгечлерим.